So the meeting is actually being recorded so that we can have a rerun in case some people will fail to attend the meeting today. So it's now 3 o'clock, and I proposed to start the meeting. Um, we would like to welcome everyone in this first webinar series of ESDP, organized by our Department of Teacher Education. ESDP is helping Lao teachers adapt to the new normal, thus expect more webinar like this in the future. So we introduce our speaker today, our resource speaker today, teacher Zara Sahir, a learning expert for science. She is both our curriculum development and teacher development specialist for natural science. She is an expert teacher and a lifelong learner. She will present experiential learning in English, but we will be showing presentation in Lao language. You may show your faces on video while listening, but please mute your microphone unless you are invited to speak. For urgent concerns, please use the chat box where a team of facilitators are on hand to attend to your questions and other concerns. Please also know that we will be issuing certificates to those who have completed and passed the webinar assessment. Also, would like to advertise our next webinar this coming Friday, June 4, 2021, and that will be an experiment-based teaching. This will be conducted by Achan Bunchan and will be completely conducted in Lao language. So welcome everyone and happy learning. Teacher Zara, please take it away. Okay, thank you, Dr. Nedit. And Sawaidi to everybody. I welcome you all to module 1 of this webinar series, where we will be discussing about experiential learning and using it effectively in delivering and planning our lessons. We will begin with introducing our digital tools or digital channels that we will be using throughout this webinar. So please make sure that you are convenient using these channels, because that's the only way you will be able to communicate with us. These channels are, number 1, Zoom chat box. You are already using Zoom meeting room, but you need to access the chat box in order to communicate with everybody. And please see the screenshot on your screens right now, where you need to select the chat option where everybody can see your comments. Whenever we will ask you to share your responses to the task that we would be sharing with you throughout this webinar, you need to communicate to us using this chat room. Similarly, the next tool, the next digital channel that you have to use is our Facebook page for EESDP, where you can find a related thread for experiential learning. And there you need to post your pictures of your task so that everybody would be able to see it. Also, you can use, and we will use Google Forms and Google Docs and emails, but that details for those will be shared later with you during the webinar. Okay. So now let's start the presentation. We will discuss about experiential learning. This is one of the 15 teaching strategies, learner-centered teaching strategies that we will cover today, which is experiential learning, which is an engaged learning process where students learn by doing and by reflecting on their learning and their experiences. So there are two important things here. You have to do it yourself. You have to make your students experience it themselves.
and then reflect on what they learned, on what they experienced. You must have heard this quote several times that when you hear something, there are chances that you will forget it. In fact, for some learners, there are 100% chances that they will forget it just when they hear something. But when you see it, there are chances that you will remember it. However, when you do it yourself, there are 100% chances that you will be able to understand it. And this time, understanding would be long lasting. Learning would be long lasting. And that is what experiential learning pushes for, long lasting learning, not just the temporary learning. And we say it is an engaged learning process. And what does that mean? Engaged means where students' participation is 100%, where your learners are 100% involved in the teaching and learning process. And if you want to learn more about what engaged learning means, then you are encouraged to go to this website. The link is on the screen right now. You don't need to do it right now. You can do it after the webinar to acquire advanced learning. These are simple 4 steps of experiential learning cycle. Step 1 is experience. Step 2 is reflect. Step 3 is conceptualize. And step 4 is experiment. We will explain all these steps in detail, stepwise. But right now, you need to note that this cycle is continuous. Why? Because the learning is an ongoing process and it never stops. Even after completing the 4th step, which is experiment, you again experience it. You again see the arrow going to experience. You again experience it and complete the whole cycle because it's an ongoing learning process. And that's what we are targeting through these webinar series also. This webinar will provide you an experience, but the learning will not stop here. It will continue, and we expect you to continue learning with us. Step 1, experience. It is the heart of experiential learning, as the name suggests. Experience is any concrete event in your life, in your day-to-day lives, any event which put you under test, under difficult situations, and expect you to come out of that situation successfully. It could be as simple as trying out a new recipe. It could be teaching a difficult lesson. It could be anything. It could be driving a car, riding a bicycle, riding a motorbike. It could be anything. These are your daily life events, which put you under difficult situations. This webinar is an experience for all of us. This is a difficult pandemic situation, but we still have a way to connect to everybody using these digital tools, these digital channels. So this experience will teach you something. But that's the question. How to convert an experience into a learning event? How to make experience your best teacher? Let's think upon that. Do you believe that experience can be a teacher? Do you believe that experience can make you learn something? And have you ever experienced in your life learning through your daily life events? And we want you to share your experiences with us, where you would show us that how did you learn from your day-to-day experiences? And how can you ensure that your experiences make you learn something new? In order to do so, we are tasking you to create a mind map. You can see a sample of mind map, your task here on the screen, where you all are expected to get hold of a paper and pencil, where you can draw your mind map and answer these questions. These are just food for thought.
You can add more notes to your questions to your mind map and make it more detailed and better. You have 5 minutes to complete this task, where we expect you to answer these questions: that what is an experience? How can it make you learn? What can it teach you? And then share some examples with us of your own experiences where you really learned from your experience. You have 5 minutes to complete this task. It's 2:10. At 2:15, we expect you to share your mind maps through Zoom chat box. So your time has already started. You can maps before if you are done share with us on the Zoom chat box. You still have 3 minutes, and after which we expect you to share your mind maps with us. May I request Ajan Kampan to translate in Lao language only the task for people who cannot understand, because I can see people requesting on the chat box that they need translation. So everything is on slide, but for the task, for this particular task, Ajan Kampan, please proceed with the translation. Okay. เชราได้บอกว่าให้พวกเขาลองเฮ็ดต่อ mind map ของเราได้เบิ่งดูว่าเราเฮ็ดอย่างมันมี3แนวคิดใหญ่อยู่หั่นลองคิดว่าลองเฮาสิไปต่อแสนที่1เจ้าคิดแนวใดประสบการณ์สอนนี่สิ่งใหม่ๆเฮาได้บ่เฮาก็สิว่ามันสอนหยังให้เฮาก็ต่อเอาได้หรือว่าเฮามีอันคิดแนวคิดใหม่ต่อใส่การประสบการณ์ก็ได้ลองเฮ็ดลองเบิ่งเนาะลองต่อใส่ลองเบิ่งโอเค
นี่น้อยสุดทุกทานก็ถึกส่งเสริมให้เติมข้อมูล คือไม่ได้ยินเสียงจ้ะ You can go ahead and share your mind maps also on our Facebook page. You can see Module 1 Experiential Learning picture. And on that thread, you can share your comments. You can also share your mind maps on the Facebook page. You can see a relevant thread over there for Module 1 Experiential Learning. And please go over there to share your mind maps with us and with everybody. As a sample, you can see this mind map as a sample. If you are facing difficulty in creating a mind map, then please see this as a sample and come up with your own mind map, which we expect you to share with us on the chat box, as well as on the Facebook group, the Facebook page, the Facebook page for EESDP. We are providing you 5 more minutes to come up with your own mind maps. After 5 minutes, we may ask anybody from you to share your screen or share the picture with us of your mind maps. And yes, I can see comments from many people in the chat box, which is really good, that you are sharing your thoughts on how an experience can make you learn, on how an experience can teach you, on how an experience can be a teacher. And I would like to remind you all that after this training, you will have to take a test, an assessment, which will provide us an evidence that the learning has happened and you are actually trained in using this teaching strategy. In that assessment, you will be scored, you will get marks. And all these responses that you are providing to us now through chat boxes or through Facebook, these all will earn you bonus points. So it is important for every one of you to participate actively here. I would request every one of you to share your mind maps on the chat box. You can just type it. If you cannot take a picture and attach the file, then simply type whatever your thoughts are and share them with us. Also, share your thoughts on the Facebook page.
Yes, you can just type your ideas here on the chat box. Yes, I can see from your chats and from your ideas that you have an idea on how an experience can make you learn. And it is correct, as shared by some of you, it is correct that experience will make you learn if you reflect on your experiences. So this mind mapping activity was an experience for you all, right? It must have made you learn something. And how can you learn from it? How can you ensure that you can convert this experience into a learning event? You can do that by reflecting on your experience. So those of you who were able to create their mind maps, they did something. And those who were not able to create mind maps, still they learned something. That how to use different tools and how to create it on the spot. So by reflecting on what you did and what you need to improve next time, you can do it much better. So that's the key. In experiential learning, it is always important that you reflect on your experiences. And only that way you will be able to convert your experience into a learning event. This was a sample showed for an experience. An experience can be a teacher because it can help you to see your successes, your failures, and then you can learn from those failures and successes when you think that what you did wrong and how can you improve it in future to make it better. Experience can be any simple event, but it can be converted into a learning event. And this is what brings us to step 2, which is reflection, which is thinking of alternatives. It is a step where you analyze your performance, where you think what went wrong and how to improve it in future. This is a step 2 of experiential learning cycle. Step 3 is to conceptualize. This is the step that follows reflection because it is a reflection where you learn from the experiences of others. Let's consider an example. If you appear for a job interview and you give a job interview, but you do not get selected for the job, this was an experience for you. Your reflection would be to think of your mistakes that you did and you lose the job. And how can you improve it in future? That is the part that you will cover in your reflection. Step 3 is conceptualization, where you will think and you will learn from the experiences of your colleagues, of your friends. So what you can do is, you can simply contact your colleagues who were able to get the same job, giving the same interview. And then you can learn that what did they perform, what did they do, which you were not able to do. And next time, when you will appear for the interview, you will have a better experience. Why? Because now you would have gone through the reflective learning process, where you would learn from your as well as from the mistakes of others and from the experiences of others. In conceptualization phase, you try to develop a relationship between your inputs and expected outputs. What should you do to have better outputs? What should you do to achieve what you want? That's the relationship. And that is what brings a change in your behavior. Step 4 is experiment. Now, this is the time where you experiment with the relationship, with your conceptualization ideas that you developed through all these 3 steps. And you apply again for an interview, let's say.
or you do it again, you do the task again, but this time with an aim to improve your performance, to obtain better outcomes. And how will you ensure that this time you can have better outcomes? Because you would have learned from your experience using reflective learning process. And please note that this reflection is not just self-reflection. It is a group reflection too. It is also a social learning. And therefore, we call it reflection as well as conceptualization. So experimentation is the step where you redo things, where you try again with better learning and with an expectation to have better outcomes. So these were the 4 steps of experiential learning. Now, I think you all have an idea of what experiential learning is. But the question is how to implement experiential learning in our teaching and learning process, in our classrooms. How can we use this learning strategy as our tool to convert, to shift to learner-centered approach? How can we use it in our classrooms? The answer is simple. You follow these 4 steps, which are being shown on your screen right now. These 4 steps are the same as I just explained, but we can further simplify them for you when you look at these cycles. These are again experiential learning cycles, but simplified version of an experiential learning cycle, where you can get an idea of how to implement them in your teaching, in planning your lessons. It is by planning an activity for your students, which can simulate an experience for them. So you need to come up with creative ideas where you can simulate experiences in the classroom within the limitations of classroom, within the practical limitations, within the practical constraints. And then you follow the same cycle. You ask your students to reflect, to conceptualize, and to try again or to experiment in order to have better outcomes. In order to plan activity or to simulate concrete experiences within classroom realities, within the practical limitations of your classrooms, there are some methods which you can implement. And these are the methods that will enable your students to feel, to touch, to have hands-on experience by doing things themselves. And that is what the purpose of experiential learning is. You make your students experience. And how can you implement it? What are these methods? You can see these methods appearing on your screens. You can plan a field trip for your students. If you are a biology teacher, you can plan a field trip to a zoo. You can take them on an excursions to make them learn about diversity of animals and plants. If you are an English teacher or a Lao language teacher, you can plan exciting games for your students to make them learn grammar and its rules better. You can conduct experiments. If you are a science teacher, you can conduct experiments. For example, if you have to teach about acids, you can create experiments with lemon juice, which is an acid, and make it more interesting. You can simulate experiences for them. You can use simulations. You can use role plays. You can use games, field trips, model building activities. All these will enable you to create concrete experiences for students within the limitations of classroom. If you notice these methods, you will find out that many of our teaching strategies can be classified under the umbrella of experiential learning.
So experiential learning is a broad umbrella which can classify many of our teaching strategies, such as experiment-based teaching, simulation teaching, gamified learning, discovery learning, role plays, and of course, Love PDR technique. And we will have separate training sessions on all these techniques, but just to inform you that all these techniques may be classified under the umbrella of experiential learning. Why? Because they will ensure your students to experience learning in a better way, in an engaged manner. But remember that after simulating experiences, do not forget to ask your students to reflect on what they experienced, on what they learned, because that is the purpose of experiential learning. Their experience will not be converted into long-lasting learning unless you make them reflect on their experiences, on their learnings. And in classroom, you can make your students do a quiz where they can answer some questions which will make them reflect on their learning process. And we will show you how to do that by sharing a good example and making you experience that. Also, experiential learning involves reflection and social learning. In social learning, you ask your students to learn from the successes and failures of others, from their colleagues. So that is the step 3, which is conceptualization. So you also make your students learn from each other by making them present their work, by making them collaborating in groups. And then finally, we have our 4th step, which is experiment or try again. Do it and apply it. Apply your learning that you learn through your reflective learning process. This is the time to ask your students to redo things. Now, I'm sure you might be thinking that how can you do it within the limited classroom time, within the constraints that you have? And we will show you that here. You can give them this as a homework. You can ask them to take it as a project, to redo things, to redo their experiences, to redo their learnings, and then share with you. So now, are you ready for an experience, for having an exciting experience and doing an activity? But before we proceed for an activity, I would like to provide you 2 minutes to reflect on what you learned during this presentation. You can share your ideas with us on the chat box, what you learned. If you have any questions which you think must be answered right now, then please type them on the chat box and we will try to answer them. Of course, there would be a question and answer session after the presentation completes. But before that, maybe if you have some quick questions, we can answer them. We are providing you 2 minutes for reflection, self-reflection. During this time, I would also request Ajahn Kampan to give a quick translation of what we discussed, maybe a very quick translation of what this experiential learning steps are.เพิ่นได้ถามว่าพวกเขาเพิ่นอยากให้พวกเขาเฮ็ดเวลาสำหรับกิจกรรมพวกเขาคิดว่าพวกเขาพร้อมแล้วบ่หลังจากได้เรียนมาได้ฟังเพิ่นนำเสนอมาเนาะคันถ้าว่าเฮาจะเฮ็ดแบบการเรียนแบบประสบการณ์นี้แม่นเฮาได้รับรู้ได้ต้องมีการเตรียมอะไรแด่บ่สิเฮ็ดกิจกรรมได้แบบใดแต่ละวิชาของมันก็สิมีการแตกต่างกันพร้อมกันนั้นมันก็ยังมีอุปกรณ์เนาะขอให้มีความเห็นอยู่ในแชทบ็อกซ์ได้เนาะ
มีคำเสนอหรือว่าวิธีมีอย่างอยู่ในแชทบอกเราให้เวลา2 นาทีปรากฏว่าสัน เรียนรู้เอาแล้ว I can see your comments on the chat box, and some of you are mentioning that experience can make you learn from others because every learner has different learning capability. Someone would be able to learn more than others. And that's where, when you ask students to learn from each other, they can learn better. So again, I would like you all to again try doing that mind map, that mind mapping activity, where we ask you to create mind maps. And this time you can share it with your group members. Your group members can be anybody that you choose. You can select your subject partners because most of you have WhatsApp groups for each subject. So you can share your mind maps, the individual mind maps that you created with them, and come up with better mind maps this time. So again, we are providing you 5 minutes to go back to your mind maps and make them better. On what do you think now, after going through this presentation, that what is an experience and how can it make you learn? And please share with us your experiences where you actually learned from them. Ajahn Kampan, kindly translate this to Lao language so that everybody knows what they are expected to do. เป็นว่าให้พวกเขากลับขึ้นไปหาเรื่องแผนว่าช่วยจื้อตื้มเนาะว่าบางคนก็สิเฮ็ดเป็นกลุ่มบางกลุ่มก็สิเฮ็ดเป็นกลุ่มบางคนก็สิเฮ็ดเป็นของส่วนตัวก็มีถ้าว่ามีของส่วนตัวได้ก็มาสมทบกับหมู่แล้วก็แลกเปลี่ยนกันเบิ่งว่าเฮ็ดแล้วก็มาเฮ็ด mind map ใหม่ให้ดีกว่าเก่าได้บ่สมทบเนาะเพราะว่าตอนสุดท้ายเพิ่นอาจจะอยากได้ mind map จากพวกท่านทั้งหลายที่กำลังติดตามอยู่นี้เนาะแล้วก็ออกแบบกิจกรรมคืออันที่กำลังอยู่โชว์อยู่หน้าจอนี่คือกันเนาะว่าเฮาจะเฮ็ดหยังสมมุติว่าเฮาจะแต่งเฮ็ดกิจกรรมเกี่ยวกับการเรียนแบบประสบการณ์นี่เฮาสิสอนเลขบ่สอนหยังเฮาสิแบบใดสินะเนาะลองคิดลองเบิ่งเนาะแล้วจะเอามาแชร์กันตื้ม You can simply click a picture and share that with us using the file sharing option on chat box, or you can simply type your ideas. Let me quickly summarize these steps, these 4 steps again. There are 4 steps of experiential learning. Step 1 is to experience, is to make your students experience by having concrete learning events. Step 2 is to reflect on experiences by thinking what went wrong and how can you improve it, by thinking and reflecting on your successes and failures, and thinking of improvement strategies. Step 3 is conceptualize and learn from the experiences, successes, and failures of others, of your colleagues. And step 4 is to experiment. Step 4 is to apply your learning. Step 4 is where you implement those ideas where you went wrong, and this time you do it better because you had learned already that by doing certain things you will not be able to achieve it, to achieve better outputs. So do it, so this time you do it in a better way. Like this mind mapping activity, when I'm asking you to do it again, you are applying your learnings.
from your previous experience. So these are 4 steps of experiential learning. And of course, in order to plan activities for having simulating experiences, we have certain methods. Let me go again to that slide to show you what these methods are. These are the methods of creating experiences for your students in classrooms. You can take them on field trips. You can make them play games. You can make them do a role play. You can ask them to create models. You can tell them to imagine. You can share stories with them. You can simulate things for them. For example, if you are teaching them how to conserve energy, you can create a simulation. You can simulate a situation of Ministry of Energy and Mines, and you can ask them to think themselves as ministers of energy and mine and create a strategy which can be implemented at national level to implement energy conservation measures. This is how you can simulate an event for them. And this would be a good experience for them. And this way they would be able to learn better rather than teaching them how to conserve energy. Okay. These are again the steps, and may I request Ajahn Kampan to summarize these steps again in Lao language so that we ensure that everybody is on the same page and everyone understands all these 4 steps clearly. Okay. เพิ่นว่าให้เว้าคืน4 step นั่นเองเนาะถ้ามีก็แม่นต้องแม่นเฮ็ดประสบการณ์ตัวเองเลยโลดละเริ่มเฮ็ดเลยประสบการณ์หลังจากเฮ็ดมาแล้วเนาะเฮาจึงมาแลกเปลี่ยนถอดถอนบทเรียนนํกันเนาะว่าเฮาเฮ็ดหยังไปเป็นจังไดมันผลของเฮาออกมาเป็นจังไดดีหรือบ่ดีนั่นแม่นพวกเฮาได้เอามาแลกเปลี่ยนกันอันนั้นแม่น step ที่2 step ที่3บางกี้นี้เพิ่นก็ได้อธิบายแล้วล่ะเป็นภาษาอังกฤษนะสเต็ปที่3เนี่ยเฮาก็มาเบิ่งคืนว่าโอ้มันเป็นจังซี่มันแล้วเฮามาสร้างโอ้พวกเฮาเฮ็ดจังซี่มันถูกหรือบ่ถูกหรือว่าเฮามีอันใดผู้อื่นเด้เขาเจ้าเฮ็ดมาแนวนั้นดีหรือบ่ดีเนาะอันนั้นเป็นความคิดแล้วเฮามาสร้างแนวความคิดของเฮาเองเฮาว่าเฮาจะเฮ็ดแนวใดเนาะคิดมาอาจจะเป็นคือกันกับการวางแผนแล้วเฮาตัวนี้นี่บ่ดีปานใดหรือเฮาสิเพิ่มตัวใดเติมเฮาสิเอาอันใดมาเติมมีหยังสิให้เป็นแนวคิดเป็น conceptualize ของเฮา conceptualize ของเฮาเองแล้วหลังจากนั้นเขาจึงมาต่อขั้นตอนที่4เอาจะเหตุการณ์ทดลองแล้วหลังจากเขาสร้างสมมุติฐานหรือว่าสร้างแนวความคิดของเขามาแล้วเขาสิมาทดลองเติมว่าการทดลองเทื่อนี้เขาสิเฮ็ดให้ของเขาให้มันดีขึ้นก่อนเก่าได้เนาะฉะนั้นเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในขั้นตอนอันใดอันหนึ่งเนาะโดยที่ถ้าว่าเฮาเป็นทีมเฮาก็จะตกลงกันอยู่ในขั้นตอนที่3แล้วต่อไปนี่เฮาอยากเฮ็ดได้ดีเฮาต้องเฮ็ดแนวนั้นมีหยังก็ตกลงกันแล้วมันเป็นคอนเซปต์ของพวกเขาและพวกเขาจึงมาทดลองเนาะอันนั้นอธิบายให้ตื่นแล้วจึงถอดบทเรียนในเนาะ Thank you, Ajahn Kampan. May I also request you to explain these methods again? These methods of simulating experiences in classroom within practical limitations. ในการเฮ็ดการเรียนแบบการเรียนการสอนแบบประสบการณ์นี่เนาะพวกเขาก็ยังหลายมีหลายวิธีจะช่วยอยู่เนาะมันก็มีหลายคือพวกอาจารย์เนี่ยกำลังเห็นอยู่หน้าจออยู่ข้างเบื้องขวาของหน้าจอนี้เนาะอยู่ในนี่แม่นวิธีการต่างๆที่สามารถที่จะนำไปพวกเขาจะนำเอาไปใช้อยู่ในหลังจากเฮามีการreflection กันแล้วเนาะ
แล้วก็เฮาไปพิจารณาเบิ่งว่าเฮาควรจะเฮ็ดอันนั้นเฮาจะควรเอาอันใดไปแล้วแต่วิชาของไผมันเนาะมันก็มีการไปทัศนะบ่ไปมีการเล่าเรื่องหรือว่าเอาอื่นมาเบิ่งเพิ่มเติมหรือเอาประสบการณ์ของคนอื่นมาเบิ่งเอามาใส่ของเฮาเนาะอยู่ในหันก็มีการจำลองเหตุการณ์บ่มีการเล่นเกมหรือการเล่านิทานมีหยังต่างๆเนาะอันนี้แม่นอันที่ช่วยให้พวกเขาที่จะเอาไปเสริมสร้างในการเรียนแบบแบบประสบการณ์ของเฮานี่ให้ประสบผลสำเร็จคำว่าประสบผลสำเร็จอยู่นี้ก็หมายถึงว่าอยู่ในเป้าหมายของบทเรียนของพวกเขาที่กำลังสอนนั่นแหละว่าเฮ็ดให้เฮาสิให้นักเรียนเรียนได้เอาหยังช่วยตื่มนอกจากกิจกรรมต่างๆที่เฮามีกิจกรรมอยู่เบื้องขวานี้เขาสามารถนำใช้ได้ตัวใดอันนี้แม่นให้พ่ออาจารย์คิดเนาะโอเคOkay, Sierra already. Okay, thank you, Ajahn Kampan. So now may I request some of you, maybe one or two of you, to volunteer and speak up your reflection and share them with us so that everybody can learn from what you learned. So do we have any volunteer? You can simply raise your hand, and then I would request Jam to mute that person or to unmute that person so that he or she can speak up. You can simply raise your hand to share your experience. Any volunteer, please? And yes, you can speak in Lao language. Any volunteer who would like to share, who are excited to share what they learned through this experience of creating mind map, or anything you would like to share about experiential learning? Okay, let me ask Ajahn Chansom. Ajahn Chansom, can you share your reflection with us? Jam, kindly unmute Ajahn Chansom. Her username is SS, ASUSSS. Jam, were you able to unmute her? Ajahn Chansom, are you able to speak? Yeah, I think maybe we can ask somebody else. Jam, maybe you can unmute Ajahn Saikam. And Ajahn Saikam, maybe request you to share your reflection with us. Hello, cháu สวัสดี สบายดี เจ้าสบายดีสลาสบายดีทีมงานทุกคนเจ้า เจ้าขออนุญาตแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับประเด็นที่สลาเพิ่นได้กล่าวมาเมื่อกี้เกี่ยวกับการนำเสนอการ
เรียนรู้แบบจากประสบการณ์เนาะตามที่ข้าพเจ้าได้เคยสอนเคยหยังมาก็ได้มีการนำใช้ไปรู้สึกว่านำใช้ไปบางส่วนเนาะโดยเฉพาะแม่นการฝึกสอนนักเรียนจะให้นักเรียนนี่ขึ้นสอนแล้วก็ให้มีการแลกเปลี่ยนสะท้อนผลหลังจากที่เขาเจ้าสอนแล้วก็ให้มีการแลกเปลี่ยนในกลุ่มน้อยเพราะว่าข้าพเจ้าจะเฮ็ดเป็น2ลักษณะคือลักษณะที่1จะให้เขาเจ้าสอนเป็นกลุ่มน้อยแล้วให้เขาเจ้ามีการ reflection กันในกลุ่มน้อยนั้นแล้วก็หลังจากนั้นจะให้มาสอนเป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็มีการสมเทียบระหว่างสอนกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่ให้มีการ reflection กันในตอนนั้นข้าพเจ้าคิดว่าขั้นตอน reflection จะได้ถูกใช้หลายเจ้าบ่แน่ใจว่าได้ยินบ่หรือว่าสัญญาณบ่ดีเพิ่นได้ยินอยู่บ่เนาะฮัลโหล Sierra เจ้า Yes, ได้ยินอยู่ Sierra he said he used to implement this method in his classroom Physics classroom yeah in his classroom he used to ask a bus and also as a whole class when they practice teaching. During they have the small group activity. They may practice teaching within the group, and then they have the reflection within the small group, and then they have a large group. They share together in the classroom, and then they will have a reflection again. Yes, thank you, Ajahn Saika. Yes, it is very good to ask your students to reflect. But when you are implementing experiential learning, one of the important steps is also to make them experience it. So you need to make learning fun and exciting for them. And in order to do so, you need to create exciting activities using any of the methods that you can see on your screen right now, and then ask them to reflect. And I'm sure you must have implemented it in your physics classrooms. Ajahn Kyodom is raising the hand, so may I ask Jam to unmute Ajahn Kyodom? Jam, can you unmute Ajahn Kyodom? Ajahn Kyodon, I think you need to unmute yourself from your own computer also. Yes, Jam already allowed him to unmute. Yes. Yes, Jam has already allowed him, but he needs to unmute it. Ajahn Kyodon, are you with us? สบายดีอาจารย์คำพันธ์สบายดีซาร่าขออนุญาตประกอบน้ำน้อยหนึ่งได้บ่เนาะหรือว่าเขามีเวลาบ่เนาะได้เชิญอาจารย์เลย เนาะก็คันสิว่าแล้วก็มี2อันอยากขออนุญาตเพิ่มเติมนำเนาะอันที่1ก็คือว่าวิธีการเฮาฝึกอบรมนี่แหละทางออนไลน์นี่ครั้งนี้ก็คือว่าเป็นคันสิว่าในโครงการของพวกเฮาก็เป็นครั้งทมิตรเนาะดังนั้นก็มีบางอันที่ว่ายังใหม่สำหรับผู้เข้าร่วมของพวกเฮานะเนาะดังนั้นเฮาคิดว่าเว้าลาวแล้วจงแปลเอาเนาะอาจารย์คำพันธ์เนาะดังนั้นจึงคิดว่าตัวนี้เป็นคำทมิตรที่ว่าพวกเฮาจะได้ใช้ต่อไปเนาะดังนั้นเฮาคิดว่าแนวนี้ อันที่1ก็
คันสิเว้าครั้งนี้ก็เป็นการทดลองแหละเนาะเป็นการทดลองก็ว่าแม่นในการที่ว่าพวกเขาประชุมกันทางออนไลน์แต่ว่าก็ถือว่าหลายๆท่านข้าพเจ้าสังเกตก็เห็นหลายๆท่านได้เข้าร่วมก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อันนึงแหละที่ว่าทุกคนได้เข้าร่วมเนาะอันนั้นแม่น แม่นอันที่1อันที่2นี้อยากบอกถึงว่าในโอกาสจะตั้งพวกเขานี้เฮาคิดว่าถ้าเป็นไปได้นะแม่นอยู่ดอกคือว่ามันมีบางอันก็แปลเป็นตัวลาวเฮาก็คิดว่าอยากเพื่อว่าให้คิดว่าในแต่ละเรื่องนี่ครับพระเจ้ามาฟังแต่ก็ขอโทษหลายๆเพราะว่าบางอันมันก็ขาดก็หายทางด้านเทคนิคเฮาแหละคือว่าเป็นเรื่องใหม่พระเจ้าคิดว่าเนื้อในที่ว่าโมดูลแต่ละโมดูลคิดว่ามีความสำคัญมีความจำเป็นเนาะดังนั้นอันที่1ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะส่งไฟล์มาให้เติมเนาะอันที่2ก็เป็นว่าที่จริงแล้วควรถึงว่าศาลาเราจะอธิบายไปแล้วก็ควรจะมีการซัมมาไรซ์เป็นลาวให้กันได้นึงเนาะเพื่อว่าสิสะดวกในการประกอบความคิดความเห็นช่วยกันให้ถึกเป้าอันนี้มันแม่นขอเสนออันนึงเนาะ เกี่ยวกับการปฏิบัติครั้งนี้ข้าพเจ้าอยากงูมาบอกถึงว่าการนั้นเรียนแบบประสบการณ์นี่ที่จริงแล้วนี่ก็เป็นวิธีที่ดีเนาะเป็นวิธีที่ดีถ้าว่าเฮาเฮ็ดได้ครูลาวเฮาเฮ็ดได้นี่ก็เห็นว่านักเรียนจะมีบ่รวมแล้ว1ตามที่ขั้นตอนต่างๆเสนอมามี4ขั้นตอนใหญ่ข้าพเจ้าก็เห็นว่าดีแล้วมีขั้นมีตอนบ่แต่ว่าคันเฮาพากันเฮ็ดได้นะอันที่1นักเรียนเฮาจะเขาเอิ้นว่าจะคันเว้าเรื่องก็มีประสบการณ์นั่นแหละมีประสบการณ์หมายก็ว่าสามารถเรียนด้วยความม่วนซื่นมีหลากหลายอันนี้ข้าพเจ้าคิดว่าสนับสนุนสมเสยเนาะสมเสยที่ว่าพวกเฮาควรจะเอาเข้าดังนั้นโมดูลตัวนี้ควรจะพวกเขาต้องทำความเข้าใจให้คักๆนำกันเนาะข้าพเจ้าคิดก็จึงบอกแล้วว่าอย่างว่าเป็นเนื้อในที่สำคัญเนาะถ้าเฮาเฮ็ดได้นะมันก็จะเปลี่ยนจากวิธีการเรียนพวกเขาข้าพเจ้าคิดว่าในปัจจุบันนี้ในสอนอยู่ในโรงเรียนพวกเขานี่ก็มีบางคนก็เฮ็ดบางข้าพเจ้าคิดว่ามีบางคนก็เฮ็ดโดยเฉพาะพวกวิทยาศาสตร์นั่นแหละ พวกวิทยาศาสตร์เขาเจ้าก็เฮ็ดแต่ว่ามันก็ยังบ่ทันได้ลึกซึ้งข้าพเจ้าคิดว่าเนาะยังบ่ทันได้ลึกซึ้งกับบ่ทันมีขั้นตอนละเอียดคักแน่คือแนวนี้อันนี้ครับตามข้าพเจ้าสังเกตจากการเสนอของเชี่ยวชาญนี้เนาะแต่ก็มีดังนั้นข้าพเจ้าคิดว่านี่ในต่อไปเฮาสิได้ออกไปคือสมมุติว่าออกไปสำรวจไปมาสรุปรายงานเฮาต้องมีขั้นมีตอนอันนี้ก็คิดว่ามีอยู่แต่ว่าให้เป็นขบวนเป็นเรื่องไม่ได้มันคิดว่าแนวความคิดตัวนี้นี่มันอยากขอประกอบนี่ไปซะก่อนเนาะอยากขอเพิ่มเติมขึ้นนั้นก็บ่ฮู้ว่าอาจารย์คำพันธ์สิสรุปสู่ศาลาฟังได้ส่ำใดเนาะขอบใจจังได๋จังสิเพิ่มเติม Sarah, you want to hear the summarize from him? I received message from Ajahn Kiao, and she would like to summarize what Ajahn Utet just said. So may I request Jan to unmute Ajahn Kiao? Hello, Sarah. Do you hear me? Yes, Ajahn, we can hear you. Okay. So good afternoon, everyone. I'm very pleased to hear all of you here. And I saw more than 100 participants. I'm very glad to see that. Related to the comments of Ajahn Utit, so I personally, I just make it translation. I'm sorry, Ajahn Kampan, that I would like to help you because you might be very burdened with the comments of the people. And I saw that this pilot, per Ajahn Utit, he saw that this pilot virtual meeting is very useful. And this one is the first time, so maybe it's not very successful or not very smoothly ongoing. But however, when we practice many times, it should be very good and it will be better. And regarding the content that explained by teacher Zera, it's very good, but he needs the translation one by one by Ajahn Kapan or someone else who knows or who understand deeply the content of how to teach or whatever that you are delivering now. So
regarding the fourth stage that you are mentioning, Ajahn Utit mentioned that it's okay in case if we can bring into practice from our team and also for the teachers nationwide. But how to bring it is another matter. So we have to train them again and to share with them again how to do it. So it's the summary. Ajahn Kampan, sorry for that. So I can help you sometime. Yes, thank you. Okay, thank you, Ajahn Kiao. And yes, we agree that this is the pilot series and it's just the first webinar. So we might face some difficulties, but hopefully after learning from this experience, when we apply it again, it would be a better one. And in my future slides that I will be sharing an activity on how to use experiential learning, on how to use these 4 steps. Practically, we will be showing them, we would be simulating them here for everybody using the practical limitations, the constraints of this digital environment. We would show you how can you still implement experiential learning. And while doing so, I would request Ajahn Kampan to translate one by one. So Ajahn Kampan, please be ready. We'll be doing one by one translation for each slide now. Thank you, Ajahn Utit and Ajahn Kiao for your comments. Let I talk about Ajahn Utit a little bit. Ajahn Utit said this is the first one that we have a webinar, and then he said it's good. We try a new one, and then we would like to have, if possible, we would like to have the file first, the files of the presentation, and also a summary of the after presentation. We would like to have the summary as well, and then is to talk about the experiential learning. It is good, right? And it is especially for science subjects. It's good to use this kind of technique. Yeah. Okay. Yes. Okay. Thank you, Ajahn Kampan. Let's proceed with the activity. And I hope you all are excited to experience this activity with us. This activity will tell you how to use experiential learning with using one of the established methods of experiential learning. Ajahn Kampan, please translate that. So experiential learning here. อันเราให้อธิบายอีกก็ว่าไปถึง4 ตอนคือเก่าแล้วเนาะ4 ตอนอันนึงก็แม่นต้องเฮ็ดก่อนโหลดเนาะsorry Sarah, you want me to translate slide by slide, step by step, or what? You want me to summarize or not? No, this time we will do slide by slide. After I explain each slide, I will ask you to proceed for the translation. Okay. So for now, you can just translate that we are proceeding towards an activity and we are proceeding towards an exciting experience. Just translate this sentence for now, and then we will do it slide by slide. The next activity will be experience. ต่อไป activity ต่อไปกิจกรรมต่อไปเราจะให้เฮ็ดexperience เลยโอเคประสบการณ์ไปเลยสร้างประสบการณ์ Okay. In this activity, you are expected to create a ball launcher and its receiver with an aluminum foil ball that can be transferred, that can be launched by a launcher and can be caught by a receiver without it being touched on the ground. That is what we are learning too. And you have certain limitations. You can only use some specific material that we would provide you to create this model. That is what your task is. Ajahn Kampan. Okay. So เพิ่นว่ากิจกรรมที่พวกเราจะต่อไปนี่แม่นพวกเราจะเฮ็ดว่าพวกเราจะสร้างเครื่อง
จะเว้าเรื่องเครื่องทรงเครื่องยิงเครื่องปล่อยจรวดก็ได้แต่ว่าเอาเลยมาว่าเครื่องทรงหมากบานซะต่อไปเนี่ยเราจะเฮ็ดให้เครื่องทรงหมากบานแต่ว่าหมากบานของเราจะเฮ็ดได้ด้วยให้ด้วยอันนั้นนะเจียไฮโดรฟอยล์ออกมาปุ้มเข้ากันให้เป็นหมากบานให้เฮ็ดเป็นเครื่องทรงหมากบานนั้นเนาะแล้วก็หลังจากนั้นการเฮ็ดหมากบานแล้วก็คือจะเห็นอยู่ในสไลด์แหละเฮ็ดเครื่องหมากบานแล้วก็แม่นเฮ็ดเครื่องฮับมันพร้อมหลังจากนั้นให้ใส่เครื่องทรงหมากบานให้เพื่อทรงหมากบานให้ไปไกลเท่าที่จะไปไกลได้นั่นแหละเนาะอันนั้นก็จะกลายเป็นประสบการณ์นึงว่าสมมุติว่าเฮามีการทดลองอันนี้ไปแล้วเนาะมันก็จะมีการประเมินเบิ่งเนาะมีการประเมินเบิ่งว่าพวกเฮาเฮ็ดนี้โดยการใช้เครื่องทรงของพวกเฮาแบบนี้เสนอไปแล้วก็เครื่องฮับของพวกเฮาตรงนี้เนาะในการส่งลูกบานไปอันนั้นก็ต้องมีเครื่องฮับเนาะเครื่องฮับมันฮับบ่ให้ตกดินนั่นแหละเนาะก่อนมันจะตกดินให้ฮับเอานะอันนั้นแม่นที่ว่ากิจกรรมที่เราจะเว้าต่อไปหรือว่าถ้าหากพวกเฮาหากเฮ็ดได้เนาะหากคิดเฮ็ดเนาะก็อาจจะได้เนาะการนำส่งอันนี้ออกไปนี้ว่าที่ว่าเราอาจจะอธิบายต่อไปว่าการให้คะแนนหรือมีหยังหันแม่นสิเฮ็ดจังไดแต่ว่าให้ใช้เครื่องใช้หรืออุปกรณ์อาจจะมีจัดให้พวกเฮาเพื่อให้ให้พวกเฮาสร้างเครื่องสำหรับส่งลูกบานไปนี้เนาะมันจะมีอุปกรณ์อาจจะจำกัดสำหรับพวกเฮาแต่พวกเฮาจะหมุนใช้แนวใดให้เฮ็ดให้ลูกบานไปไกลเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะโอเค Okay, and this is what we are looking for. We would use this formula as mentioned on the screen, and we would see how far can your ball travel from its launcher to the receiver to measure that distance. And then we would subtract the number of objects that you would use to create that projectile, to create that ball launcher. ฉะนั้น Yes, Ajahn, please proceed. เราว่ามาหาว่าเรียน looking for แล้วหลักกิจกรรมพวกเขาจะเฮ็ดเครื่องทรงมาบาดนะครับฉะนั้นเราต้องเบิ่งว่าพวกเขาจะเอาอันใดมาเนาะซอกหาอันใดมาประกอบเป็นเครื่องทรงมาบาดนั้นแล้วก็เฮ็ดอะไรจะเอามาเป็นอันฮับเนาะอันรูปบาดนั้นเนาะซึ่งว่าสิเฮ็ดให้ได้ระยะที่ห่างที่ไกลเท่าที่จะไกลได้อาจจะมีเครื่องมืออุปกรณ์จำกัดที่ว่ามาก่อนนั้นโอเค go ahead. So if you are confused, what are you supposed to build? Then look at this picture. This is a launcher and the receiver device, which you are expected to build with the provided material. And this is an activity which you can ask your students to perform in 30 minutes. And here also, we will make you experience this activity. Although we have certain constraints, we are in a digital world. We are not having a live workshop where we could divide you in groups and provide you this material and ask you to build a projectile launcher or a catapult or a ball launcher that would look like this. But we would still simulate an experience for you. And you will see how by using the practical limitations, the practical constraints, you can still create experiences for your learners. ดังที่เห็นภาพเนี่ยเนาะดังที่เห็นภาพเนี่ยมันจะมีเครื่องมือประมาณนี้แหละบรรดาท่านที่กำลังที่สอนวิชาฟิสิกส์เนาะตัวเราเฉพาะฟิสิกส์ของเพิ่นนี้เนาะอาจจะมีเครื่องมือประมาณนี้แล้วพวกเขาจะเอาให้นักเรียนเขาลองเฮ็ดลองเบิ่งเนาะเครื่องมือมีแบบนี้แต่ว่าเขาก็บ่จำเป็นดอกว่าจะบอกเขาเจ้าต้องเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เนาะให้เจ้าคิดสร้างเองด้วยเครื่องมือที่จำกัดแบบนี้แล้วกลุ่มใดสิเฮ็ดแบบใดสุดแล้วแต่เขาเจ้าเนาะแต่ว่าเครื่องมือเครื่องประกอบอุปกรณ์ต่างๆพวกเขาให้มีแบบนี้ให้เขาเจ้าเฮ็ดลองเบิ่งแล้วให้เขาเจ้า ลองใช้มันว่ามันจะไผมันสิเฮ็ดได้ดีกันแล้วเป็นหยังของเขาเจ้าเฮ็ดได้ดีหรือบ่ได้ดีบ่มีหยังต่างๆอย่างนี้เนาะโอเค Okay, so let's see how can we do it. Let's try to simulate this experience for you. You can see a video which would be played after the slide
you will see a video playing where you would find a person building a projectile launcher or a catapult using these materials. And then your task would be to design a modification plan that if you were provided with these materials, how would you prepare, how would you make your own projectile launcher? Would you use the same strategy? Would you use the same design? Or would you change something to come up with a better output? And please make sure that the assessment criteria is very clearly mentioned on the screen, that you need to have your ball reach maximum distance from the source to the destination, and you need to use minimum material to do so. หลังจากเขาเบิ่งสไลด์หลังจากสไลด์นี้แล้วเราจะมีการใส่วิดีโอให้เบิ่งและเขาจะเห็นว่าอยู่ในวิดีโอจะมีเครื่องอุปกรณ์อย่างใดที่เขาเจ้าให้และอยู่ในนั้นเขาเจ้าก็มีวิธีของเขาเจ้าที่สร้างเครื่องส่งลูกบอลหันไปแล้วเครื่องรับลูกบอลนั้นไปหันพวกเราอาจจะเบิ่งอาจจะเห็นว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้หรือว่าพวกเขาเห็นเขาจะเฮ็ดแบบนี้เขาอาจจะให้นักเรียนเขาเฮ็ดหรือว่าเขาจะออกแบบว่าเขาจะเฮ็ดแนวใดสิให้มันดีหรือว่าให้มันดีลื่นแล้วว่าเนาะเบิ่งด้วยเครื่องมือที่มีจำกัดหรือว่าจะน้อยกว่าต่างๆนั้นพวกเขาจะออกแบบแนวใดเพื่อให้มันได้ไปได้ไกลโอเค Okay, so after the slide, you will see a video and you have to watch the video. The video is 5 minutes long. Just watch that video and listen and look and observe how the person is making the projectile launcher. And then we would ask you to do the task. หลังจากเบิ่งวิดีโอว่าเบิ่งว่าเขาเฮ็ดแนวใดแล้วหลังจากนั้นเราจะให้พวกเขาลองออกแบบลองเบิ่งเนาะลองออกแบบเฮ็ดคืออันนั้นลองเบิ่งคือเขาลองเบิ่งว่าเป็นอะไรโอเค What's up? We are going to be making a catapult. So the materials we'll need are 2 cups, scissors, a 12 by 12 cardboard, a foil ball, some tape, 2 pencils, also a ruler, but I'm not going to show that. And you'll also need a bottle cap. Alright, let's move these to the side. So first, you get your 12 by 12 cardboard. Alright, so then you get your 2 cups. It should be 1/2 inch from the side and 1 inch from the top. Each side. And then you got your pencils. They should each be in the middle of both cups, like that. And then you get your other pencil, and then you tape it right there. So I already did this part just to save time, and so here is what it looks like. Awesome, isn't it? Right? You've also seen that I have added the ruler. So you tape it from the bottom and tape it from the top. And you need a 12-inch ruler and make sure it measures up to about this side, like that. Okay? Alright, once again guys, remember, tape these to the bottom, tape the pencils here, and tape the ruler, and tape the bottle cap at the end. Alright, let's launch it now. 3, so first you should hold it right here, very strongly, and then with one finger, 3, 2, 1, launch! So you see it successfully worked. Cool, right? So now we've
4 things from this awesome project. So we have learned about simple machines, projectile motion, where the energy is coming from, and engineering design. So the simple machines are, this is a simple machine, and we've learned how to make the simple machine. And for the projectile motion is for the initial speed plus the angle to impact the rain. So like if the initial speed is different, the range will be different. And if the angle is different, the range will be different. And so for where the energy is coming from, this, when we push on here, like if we push really hard, the tinfoil ball flies, right? Like you saw when I launched this tinfoil ball into the air. You see that? And for the engineering design, this is when we like tape these, tape that, tape the ruler, tape all this stuff to create this awesome catapult that could launch tinfoil balls. So I hope you like this video. So you all watched this video and you all saw how this person made a projectile launcher, a catapult, using these materials. Now your task is to think that if you were at the place of this person and you were provided with this material, how would you plan to design a projectile launcher? Here are the questions on your screen. Would you use the same strategy? Would you change something in the design? How many material, how many objects would you use so that you come up with a better design and you can score good in your assessment criteria, in your assessment, according to the criteria? Ajahn Kampan, สาร kindly สาร translate. ทานบรรดาทานก็จะได้เห็นว่าหมอน้อยมันมีอุปกรณ์ที่พวกเขาเห็นแล้วมีสอสองอันมีอันนั้นมีอันจอกสองอันแล้วก็มีไม้บรรทัดแล้วก็มีอันสกอตสำหรับติดอันนั้นห้องใส่หันเนาะลูกกันฟอยห้องใส่หันเนาะแต่อยากให้พวกเขาเบิ่งแล้วพวกเขาพวกเขามีอุปกรณ์อย่างแบบเดียวกันหรือว่าพวกเขาต้องการอุปกรณ์น้อยก่อนอื่นหลายก่อนแล้วพวกเขาจะเฮ็ดให้ฐานยิงฐานทรงหมอกบานของพวกเขานั้นได้บ่พวกเขาสิมีแนวคิดเปลี่ยนแนวใดต้องแสดงว่าเขามีแนวคิดว่าแบบใดจะเฮ็ดให้ได้ดีกว่าเท่าน้อยนี่ได้บ่เนาะด้วยอุปกรณ์ที่เรามีในจำนวนจำกัดสำนั้นหรือว่าเราต้องการน้อยก่อนหันก็ยังได้บ่ถ้าเอาหลายสมอน้อยนั้นก็ได้แล้วแต่บรรดาทานสิคิดเนาะหมอน้อยใส่2จอกบางทีพวกทานใส่จอกเดียวก็ได้บางทีสมมุติอย่างซี่เนาะแล้วแต่เฮาสิคิดหรือว่าเปลี่ยนมุมบ่เปลี่ยนออกไปทางใดอันนั้นแม่นให้พวกเขาคิดไล่เอาเนาะตามวิชาของทางด้านฟิสิกส์ต่างๆที่พวกเขาจะมีจุดประสงค์ว่าอยากให้นักเรียนรู้จักนำใช้เนาะซึ่งว่าพวกเขาจะเห็นว่าการแฮงเวียงแฮงหยังของมันจะฮู้แน่ครับจะฮู้หลายปานใดดอกฟิสิกส์กันที่แต่ว่าเบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดจังได๋ได้ดีกว่าหมอน้อยได้เนาะโอเค Okay. ถามได้บ่ quickly, ฮัลโหล yes, Ajahn Noy, you can จันหมวย Yes, Ajahn Noy. เห็นจุดอ่อนบอนหนึ่งอยู่ใน PowerPoint ตัวนี้ คือเฮาบ่อธิบายลูกบ้านนั้นลูกบ้านนี้ถ้าว่าเป็นในคู่ท้องถิ่นแล้วเขาสิเอิ้นว่าบักบ้านรวยบักใหญ่หั่นบ่อันนี้ต้องอธิบายเนาะการส่งบ้านอาจจะแม่นลูกปิงปองบ่อาจจะแม่นลูกกอล์ฟบ่หรือหมักบี้บ่ต้องอธิบายตัวนี้เนาะเครื่องส่งบ้านนะเห็นบ่อันนี้ในคู่อยู่ท้องถิ่นนี่เขาขึ้นว่าหมักบ้านแม่นบักบ้านเตะได้หรือบักบ้านบวกได้
เนออันนี้ต้องให้อยู่ในพื้นตัวนี้อาจจะหาตัวใดตัวหนึ่งมาใส่อีกเติมเพื่อความเข้าใจของเขาเนาะบัดนี้การส่งหมักบ้านตัวนี้นักเรียนมันก็เคยเรียนอยู่หรอกเรียนบักบี้เอามือมันยิงเอาก็ได้แม่นแต่ว่ายิงเขาคุมได้คุมหนึ่งก็ได้เรียนบักบี้หั่นนะนักเรียนมันเคยเรียนอยู่หรอกเอาบักบี้มายิงเขาคุมเขาสั่งอันนี้ก็มีแม่นแต่เนาะหรือว่ามันสิเฮ็ดมักกระทุนยิงก็ได้มันสินะแบบนั้นใส่ยางยืดอันนึงแล้วก็ดีดไปสินะอันนี้ก็แม่นเพราะว่าบ่อยากให้มันคอนฟิวส์ของหมักบ้านเนาะเข้าใจอยู่บนนี้ซะอันนี้อธิบายเติมอยู่ในสไลด์อยู่ PowerPoint นี่หมักบ้านนี่อาจจะเป็นหน่วยมนบอกเขาสิอาจจะเป็นหน่วยปิงปองบอลอันนั้นนี่แล้วแต่เนาะแบบนั้นโอเคเมื่อเท่านั้นขอบใจหลาย Ajahn Nguyen said you have to define a bond. If you say bond, maybe teachers in the countryside or children in the countryside, they may think of the basketball or bond, soccer bond or something like this. Or you may say, you may define that bond is made by the hydrofoil or is that correct or not? Or ping pong bond or marble or some kind of plastic marble or something or rubber marble or something like this, right? You have to define clearly about this, right? Yes, or sometimes if you use used to play marble when you are young, they can use the finger to to send the marble into the hole, right? Yes, Ajahn Kampan, that is a valid question. And these instructions are already specified and they were shared when the task was introduced, that you have to use an aluminium foil ball to launch it. The ball that you have to launch should be an aluminium foil ball. And yes, that's correct, that with different type of ball, the design would change. Here we are only focusing on how to launch an aluminium foil ball, and that is defined in the task. But the comment is well noted that every time when you design your task, it should be very clearly explained what you are expecting from your students to make. This activity focuses on launching an aluminium foil ball using a catapult and receiving it using a receiver device by creating a catapult and a receiver. So Ajahn Kampan, please translate that. ที่จริงแล้วก็ว่าอยู่หันก็ว่าอลูมิเนียมฟอยล์แล้วเราก็ว่าเสร็จแล้วโอเค good Sarah โอเคอาจารย์สุริคำก่อน Mr. สุริคำก่อนอยากว่า Yes, thank you for sharing. May I want to add term of your example talking about throwing a ball, and you use this device to throw the ball using different material instead of ball, like aluminum foil, paper, or whatever. I think this example might not suitable for experience learning approach because if you use different materials and using the same device to throw that materials, if you go, of course, with a different distance. And if it goes different distance, meaning that you experiment it. You want to prove that different materials can go different distance. So therefore, I propose to use the common simple example that most kids used to use A4 paper to make a plane. So you use the same material and use different technology or method to make a plane. And then you ask the question, whose plane can go far or can stay longer in the air
and then they can share experience why my plane stay a bit longer than yours and or can go further than yours. That's experience, I think. That's the only one comment I want to share with you. Thank you. Okay. Thank you, Ajahn Sulekampon, for sharing your example with us. This example is focusing on the learning objective where you are trying to make your students experience projectile motion. Your experience is good when they are trying to understand how different aerodynamic laws work. But always, when you plan an activity, you need which learning objective or learning competency are you targeting? And those learning competencies will come from your learning, from your curriculum maps. In curriculum maps, we clearly define that which topic should be taught up to what extent and what competencies would we target. So when we are designing this activity, we want our students to experience projectile motion by creating a projectile launcher and experiencing that what factors affect the range of a projectile, what factors affect the range up to which a ball can transfer. And therefore, this is a right claim to call it an experiential learning, because this way you are trying to simulate their experience of using projectile motion. And then we will show how can they how can they apply this learning in their day-to-day lives. When they play sports, they use different principles of projectile motion to improve their performance. And that's where you convert experience using simple material, using practical limitations within the classroom, and create learning and make learning happen. Your example is also very good where you are trying to teach a different learning competency, where you can make them experience in a different manner with planning a different activity. So this is what teacher needs to decide, that which activity would you plan and how would you make sure that after completing that activity, your students attain that competency for which you planned or designed a certain activity. Ajahn Kampan, may I ask you to translate it very quickly? And I hope that I have answered your question. แล้วก็ว่ามันเป็นขึ้นกับเนื้อในบทสอนของพวกเขาต้องการอยากให้นักเรียนเข้าใจหรือว่าการนำใช้ความรู้ทางด้านใดทางด้านความรู้อันใดอยู่ในบทเรียนของพวกเขาเนาะที่เราเลือกกันอันการเครื่องทรงอันนี้มานี่ก็เพื่อว่าอยากให้เขาเจ้ารู้จักว่าแฮงทรงแฮงนั่นแฮงเบียงแฮงนั้นมันไปแนวใดเนาะอันนั้นการใช้เครื่องบินเอาเจียมาพับเครื่องบินซัดนั่นก็แม่นแฮงประเภทนึงอีกแต่ว่าการที่เอาอันนี้มาใช้เป็นเครื่องทรงแนวนี้ก็แม่นเพื่อให้นำใช้ความรู้ทางด้านนึงอีกว่าในการทรงแบบนี้ต้องเฮ็ดแบบใดมันมีแฮงอันใดแด่มันมีอันใดแด่ที่ว่ามาประกอบส่วนเข้าในการกับเครื่องทรงนั้นเพื่อว่ามันไปไกลได้นะอันนี้สรุปคร่าวๆให้เนาะ Okay, thank you, Ajahn Kampan. And yes, so I'm happy that I'm having your feedback and you are actually participating in this discussion and making it a two-way learning experience where we all can learn from each other. So yes, this was the task where I asked you to design a modification plan. And I'm asking you to do it as a home task. You can complete this task after the webinar ends because we have certain time limitation and we need to complete all other steps of this learning. So I would explain you how can we use those steps and teach this particular activity in classroom. And then we would ask you to submit this as a home task, and completion of your task, your modification plans would earn you bonus marks and would help you in gaining your certificate for completion of this module. Ajahn Kampan, please. หลังจากนี้แล้วเราก็อยากให้พวกเขาออกแบบลงเบิ่งว่าเขาจะออกแบบการสอนบทสอนแบบใดสร้างการทดลองแบบใดออกมาหั่นเนาะเพื่อว่าจะเขียนออกมานำเสนอออกมาที่ว่าจะเป็นอ้างอิงหรือยั่งยืนแปลว่าพวกเพิ่นก็สิให้ใบนี่เซอร์ติฟิเคตให้อย่างดีเด้
ก็ลองออกแบบเครื่องทรงออกมาหรือว่าจะเฮ็ดการทดลองแบบใดตื่มออกมาเนาะเกี่ยวกับปัญหาเรื่องexperiential learning นี้เนาะ Yes, thank you, Achan. The next step, when you have asked your students to develop certain device, such a projectile launcher device, using model making method of experiential learning, then that was step 1. That was an experience for students. Step 2 is asking them to reflect on what they did by making them answer these questions. These are just a sample that you ask them that how was their experience? Were they able to create a device that could successfully launch and catch a ball? And how can they improve their mistakes when they are asked to do this task again? This is how you make your students reflect on their experience, and you make sure that they do learn from that experience. This is step 2, which is reflection. Ajahn Kampan, please proceed. เราก็ว่าเนาะอันที่เฮาเว้ามาบางแก้วนี่แม่นว่าเรื่องการทดลองแม่นว่าเวลาเฮาคิดเฮาอยากเฮ็ดแล้วแม่นเฮาทดลองไปโลดเนาะเฮาทดลองไปแล้วหลังจากนั้นพวกเฮาจึงมาreflect กันมาสะท้อนแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันแล้วก็มาเบิ่งว่าผลงานของแต่ละคนของแต่ละทีมออกมาแนวใดแล้วจึงมาแลกเปลี่ยนกันว่าเป็นหยังบ่เป็นไปแนวนั้นเนาะซึ่งว่ามันอาจจะมีหลายคนมีหลายความคิดความเห็นมันจะเป็นนำของเฮาอาจจะมีลูกบ้านเฮาใหญ่โพดนักโพดบ่สิอันนี้จากสมมุติไปซื้อได้อันนึงเฮาเอาไปตั้งใส่ปลายมันอาจจะไปได้ไกลกว่าหรือเอาตั้งมาใกล้ก่อนมันตกน้อยนี่ครับอันนี้แม่นวิธีคิดของนักเรียนว่าจะเป็นหยังเฮาผลงานเฮาออกมาได้ส่ำนี้แต่ว่ามีบางคนสมมุติว่ามีบางคนมีบางกลุ่มเฮ็ดออกไปได้ไกลแล้วเขาเป็นหยังเขาเฮ็ดได้ไกลอันนี้แม่นนักเรียนควรจะมาถอดถอนบทเรียนล่ะเบิ่งนํกันแล้วอาจจะมีการเบิ่งว่าเครื่องมือการนำใช้เครื่องมือหรือการอาจจะมีการสะท้อนกันนี่แหละสะท้อนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเฮาควรเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้บ่เทื่อหน้าบ่มีหยังเพื่อว่าจะไปเป็นการสร้างความคิดใหม่ออกมาเพื่อจะไปทดลองตื่มอีกให้มันดีกว่าเก่าอันนี้แม่นขั้นตอนที่2แม่นขั้นตอนที่เอาหลังจากทดลองแล้วเอามาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันพิจารณาศึกษานำกันเนาะอันนี้แม่นขั้นตอนที่2เนาะก็สรุปให้สำนั้นเนาะโอเค Okay. Then after this self-reflection stage, there comes step 3, which is conceptualization stage, where you ask your students to learn from what their students did, their colleagues did. In this way, you would ensure that they learn from those groups who were able to successfully create a device, even if they were not able to create it within the live session. So for example, when I ask you to share your reflections, I'm ensuring that every one of you would be able to learn from the reflections of others. This is also the stage where you would ask your students to try to create relationship between different parameters, different factors, and the expected output. Remember that the expected output is to cover maximum distance, the maximum range, using minimum material. So you ask them what factors they should change in their design. Should it be the initial velocity or the force? Should it be an angle with which they are launching the projectile? What exactly should they change in their design to maximize the range? In this way, you ask them to experience it and do it themselves, to think of these factors themselves, instead of teaching them that 45 degrees is the maximum angle at which the projectile will cover the maximum range. Imagine how difficult it is for a student to understand it. But if they do it by themselves, they first try with 30 degrees, they try with 40 degrees, with 45 degrees. Then they would be able to understand that this is the maximum angle and these are the features that can be changed and that can make them develop a device which is better and can cover maximum range.
เราก็ได้ว่ามาฮอดขั้นตอนที่3นี่แล้วหลังจาก reflection กันแล้วมันก็จะมีการถกเถียงกันโต้เถียงกันแลกเปลี่ยนกันไปกันมาเนาะว่าด้วยเครื่องอุปกรณ์ที่มีในจำนวนจำกัดนี้พวกเขาจะเห็นแนวใดเนาะบางคนก็จะมาคิดเปลี่ยนว่าเพื่อจะให้มันดีกว่าเก่านั้นอาจจะว่ามีการตั้งการหยังเบิ่งมุมเบิ่งแฮงทวงแฮงดึงหรือว่าการกดการหยังต่างๆก็จะมาพิจารณากันในแต่ละทีมนั้นเนาะหรือว่าแต่ละของบุคคลก็คือกันจะต้องสังเกตว่าเป็นมันเม็ดขึ้นน้ำแห้งปล่อยบ่มันมีอย่างใดมาเกี่ยวข้องกับการส่งของพวกเรานั้นเนาะก็จะได้มีการคิดและวางแผนนำกันเนาะก็แห้งหรือทวงเด้แม่นบ่แห้ง velocity แห้งเดินทวงของโลกบ่แล้วก็ความไวของอย่างในเบื้องต้นของมันเด้อัตราเร่งของมันนั่นแหละว่ารวมไว้ของมันนั้นซึ่งว่าอันนึงก็ต้องแต่คิดปัญหาเรื่องน้ำหนักต่างๆเนาะของเรื่องทั้งเรื่องบางทั้งเรื่องเครื่องอุปกรณ์ที่ใช้แล้วจึงมาสร้างเป็นแนวความคิดใหม่ว่าเราต้องดัดแนวนี้แปลงนี้เอาอย่างมาเติมใส่หรือว่าเอาอย่างออกมันจึงจะสามารถไปได้ดีไปได้ระยะดีกว่าเก่าเนาะด้วยเครื่องมือที่น้อยกว่าเก่าก็ได้หรือว่าคือว่าสิเป็นอันนั้นแล้วจึงจะก้าวไปสู่การทดลองเนาะขอสรุปให้ซ้ำนั้นเนาะ So you see, in this step, this is the time where you connect experience with the learning objective in your curriculum. Because here you are asking them to learn from each other and come up with a relationship. This is conceptualization phase. So here you connect experience with the learning objective by teaching them particulars of the subject. For example, in projectile motion, you teach them how initial velocity and launch angle are related to the range of projectile. แล้วว่าการที่ในขั้นตอนที่3นักเรียนอาจจะคิดไปถึงว่าการพัวพันของแต่ละอุปกรณ์ต่างๆหรือการสร้างหรือการวางมุมการวางอย่างมันมีการพัวพันถึงการส่งลูกบาศก์ไปใกล้ไปไกลหั่นแนวใดเนาะจะมีการคิดไล่ตัวนั้นตื่มอีกเนาะเพื่อว่าจะตัดแปลงให้มันจะเฮ็ดให้มันวางแผนว่าสร้างมันขึ้นมาเฮ็ดให้มันทรงได้ไกลกว่าเก่าเนาะจะเบิ่งถึง angle เบิ่งถึง velocity เนี่ยต่างๆแหละแล้วเราจะเฮ็ดจังได๋หรือเราจะเฮ็ดใส่อุปกรณ์น้อยกว่าเก่าบ่แล้วให้ไปได้ไกลสมมุติสิเนาะโอเค Sarah go Then comes the final step, which is experiment, where you connect experience with real life. Because learning never stops when you just connect it to the curriculum learning objective. But it goes beyond that, to experiment new ideas, new relationships, learnings in your daily life applications, in your day-to-day lives. In this particular example, you can ask them to create a device again after implementing what they learned in order to have a better outcome this time. And also, you need to connect it to real life application of projectile motion, where you ask them that next time, whenever they play their favorite sport, they should be able to use these laws of projectile motion or these factors that can make them earn good scores in their sports. And this is how you ask them to connect learning to daily life and apply it in their real lives. ว่ามาหลังจากขั้นตอนที่3นักเรียนอาจจะได้แนวคิดหรือการดัดแปลงต่างๆมาที่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนาะในความเป็นจริงแล้วมันควรจะเฮ็ดแนวใดซึ่งว่าจะมีการล้มการสนทนากันมาแล้วก็แต่ละเรื่องแต่ละเครื่องมือแต่ละการใช้เทคนิคต่างๆหรือการแม้แต่การวางมือแม้แต่การวางลูกบาศก์แม้แต่การเอาลูกบาศก์วางในจุดใดแท้ๆแม้แต่การวางอันท่วงอันอย่างนั้นแหละว่าวางบนใดมันจะได้แห้งดีวางบนใดมันจะไปได้ไกลดีมันจะให้มันเข้ากับสภาพตัวจริงคือกับ
ความเป็นจริงแท้ๆหันแล้วจึงค่อยมาเพราะว่าอันนี้มันแสดงให้เห็นว่านักเรียนได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ว่าคันเฮาเฮ็ดแบบนั้นมันอาจจะบ่ไปมันไปบ่ไกลอันนี้แม่นประสบการณ์เขาเจ้ารู้มาแล้วสอนให้รู้ได้เนาะแต่ว่าเฮาต้องมาเฮ็ดแบบใหม่นี่ให้มันไกลกว่าเก่าเฮาต้องแปลงแล้วนี่แสดงว่าเอาประสบการณ์ตัวนั้นมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นกว่าเก่าอันนั้นก็แม่นว่าพวกเฮาเป็นผู้สอนจะต้องมอบเวียกให้เขาเจ้าเฮ็ดให้เขาเจ้าเฮ็ดตามแนวคิดใหม่ที่เขาเจ้าได้มาจากขั้นตอนที่3มาเฮ็ดอยู่ขั้นตอนที่4ให้ผลลัพธ์ได้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะขอสรุปให้สามารถเนาะโอเคเสียรา Okay, so in this example, did you see how we followed these 4 steps, starting with simple experience, starting with simple model building activity, then asking students to reflect on what they did and how can they perform better. In step 2, which is reflection. In step 3, we ask them to build new concepts. We ask them to build relationships by not only using their own experience, but also by learning from experiences of others. And in step 4, we finally ask them to apply their learning in their daily lives. หลังจากที่ว่ามาอันนั้นเนาะหลังจากแล้วก็เฮ็ดจังได๋ที่ว่าเขาเจ้าสามารถในอันนั้นเป็นการทดลองที่เฮาเฮ็ดมาเนาะไอ้เจ้าคิดมาเป็นประสบการณ์อาจจะเป็นอยู่ในห้องเรียนมีหยังต่างๆแต่ว่าอยู่ในการทดลองอยู่ในนั้นเนาะเขาเจ้าสิเอามานำใช้ในชีวิตตัวจริงได้แนวใดเอาไปใช้อยู่บ่อนใดเนาะอันนี้ก็แม่นวิธีนึงที่ว่าเขาเจ้าจะสามารถนำใช้ประสบการณ์อยู่ในห้องเรียนของเจ้าเอาไปใช้อยู่ในกับชีวิตตัวจริงของเขาเจ้าประจำวันของเขาเจ้าเนาะโอเค Now, if you try to reflect on this particular activity, that how is this activity designed and how does it fulfill all 4 steps of experiential learning and how does it follow a learner-centered approach? You would find these important factors that qualify this activity to be an experiential learning activity and to be a learner-centered approach for implementing lesson of projectile motion, which is thought to be a difficult lesson, a hard lesson for students. But you can make them understand it better by having them hands-on experience on using a projectile launcher and understanding different aspects of projectile motion. You focus on developing their tendency to reflect on their experiences and thus to learn better from there as well as from the experiences of others. You promote, in this particular example, you are promoting higher order thinking skills by asking your students to analyze, to evaluate, and to create, and to innovate things. You are promoting them to become critical thinkers. You are also fostering 21st century skills in your learners. And most importantly, you are connecting their learnings with their real life experiences. And you are engaging them. You are motivating them to learn it and implement it in their daily lives. Okay. ก็แล้วก็เว้ามาเนาะอันนี้แม่นอยากเว้าได้ว่าการเอานักเรียนเป็นใจกลางนี้แล้วก็การสอนโดยการผ่านนั้นประสบการณ์มันจะดีก่อนที่ว่าพวกเขาจะเว้าว่าการส่งลูกจรวดต้องใส่มุมเท่านั้นใส่มุมเท่านี้เนาะอันนี้อาจารย์ตามอาจารย์เข้าใจที่เราเว้ามาโดยที่เขาบ่ได้ทดลองนั้นเขาก็จะยังบ่ได้เข้าใจแจ้งเนาะยังบ่มีส่วนร่วมยังบ่มีอันนี้หลังจากเขาใช้การเรียนแบบประสบการณ์มาสิเฮ็ดด้วยตัวเองประสบการณ์สร้างประสบการณ์มาด้วยตัวเองนี้จะเฮ็ดให้นักเรียนนี่สามารถมีแนวคิดแบบ critical thinking ได้เนาะเฮ็ดให้เขาเจ้าคิดแบบวิพากษ์ได้รู้จักวิจัยรู้จักคิดว่ามันมีสาเหตุจุดอ่อนมาได้ใดอยากเฮ็ดให้มันดีแนวใดอันนี้ก็critical thinking แล้วเนาะ
อันใดมันบ่ดีอันใดมันดีที่เขาจะสำรวมออกได้จากนั้นจะเป็นการที่ว่าให้เขาเจ้าสามารถเป็นคนสร้างคิดเนาะสร้างคิดสร้างรู้จักคิดเนาะแล้วก็สามารถนำใช้ความรู้ตัวนี้นะเข้าไปในชีวิตประจำวันของพระเจ้าเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของพระเจ้าได้เนื่องจากว่าพระเจ้ากลายเป็นคนสร้างคิดมีประสบการณ์ในการคิดแบบวิพากษ์คิดแบบที่ว่ามีเหตุมีผลอย่างนี้เนาะแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าเรียนมามันจะมีความรู้ให้เขาเจ้านั้นสามารถไปนำใช้หรือไปมูลใช้เกี่ยวกับชีวิตประจำวันในการใช้เวียกงานต่างๆหรือการนำใช้อุปกรณ์ต่างๆในชีวิตประจำวันนักเขาเจ้าจะสามารถสังเกตและสามารถใช้มันได้ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะอาจารย์เสริมเติมเนาะเพื่อความเข้าใจโอเค Okay. So here are obvious benefits of experiential learning. And you don't need to understand these benefits because you have already experienced them. When you go through this entire presentation, you have learned a lot of things. And these are the benefits that you would have learned. That this is a process. This is a learning process where you learn better by doing it yourself, by having hands-on experience, and then by implementing this in your real lives. Students also get chance to have collaborative learning when they go through an experiential learning activity. ว่าในการเรียนนี้เนาะข้าเจ้าก็ได้หลังจากได้เรียนได้อันนั้นแล้วข้าเจ้าก็ได้นำใช้ของข้าเจ้าความรู้ของข้าเจ้าเฮ็ดเลยเนาะเฮ็ดก็คือเฮ็ดเป็นประสบการณ์ไปเลยนะเป็นประสบการณ์ไปเลยหลังจากเฮาเฮ็ดทดลองไปแล้วข้าเจ้าก็ยังมีการเรียนเรื่องหยังไปแล้วก็ยังมีการมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นซึ่งว่าข้าเจ้าก็ชื่อว่ามันข้าเจ้าก็สามารถเรียนรู้ได้ไวเนาะเฮ็ดให้ทักษะนั้นทักษะได้มีทักษะเกิดขึ้นกับข้าเจ้าเนาะนอกจากทักษะทั้งเรื่องด้านความรู้ต่างๆแล้วท่านข้าเจ้าก็ยังจะรู้เกี่ยวกับการความสัมพันธ์กันหรือว่าความเกี่ยวข้องกันระหว่างทุกอย่างที่นำเอาเข้าไปประกอบกันเนาะในการทดลองนั้นเนาะที่ข้าเจ้าสามารถมีความรู้ได้เนาะซึ่งว่ามีการสะท้อนแลกเปลี่ยนมีการสำรวมอะไรอย่างอันนั้นเป็นผลประโยชน์ของมันที่ว่าข้าเจ้าสามารถเรียนและนำใช้ไปได้เลยเนาะโอเค In an experiential learning, it is always important to ask your students to reflect on their learnings. Otherwise, your learning cycle is incomplete. So you should never forget to ask your students to reflect on their experience, and then only they would be able to apply it in their daily life, and only then they would have long-lasting learning. อันนี้ก็เราก็ว่านั่นนะการทดลองนี่แล้วก็อย่าลืมว่าให้นักเรียนนั้นหลังจากเขาทดลองต้องให้เขามีการสะท้อนแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นของกันและกันให้มีการสะท้อนแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นของกันและกันแล้วก็ให้ข้าเจ้าแนะนำให้ข้าเจ้าได้นำใช้ความรู้ที่ข้าเจ้าได้ทดลองมานี้เนาะผ่านประสบการณ์มานี้แล้วเอาไปเข้าใช้ในชีวิตประจำวันของข้าเจ้าสิ่งสำคัญนี่บ่ควรให้ข้าเจ้าต้องให้ข้าเจ้าได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นและให้ข้าเจ้าสะท้อนครับว่าสิ่งที่ข้าเจ้านั้นมันมีอันเดียวแนวใดออกมาให้รู้จักอันนั้นแล้วให้รู้จักปรับปรุงแล้วให้รู้จักปรับปรุงของข้าเจ้าเองแล้วอันนั้นความรู้ที่อยู่ในข้าเจ้านั้นให้ข้าเจ้านำไปใช้กับชีวิตประจำวันของข้าเจ้าได้เนาะโอเค Okay, this is your final task where you have to prepare a lesson plan using experiential learning as a teaching strategy, and using all the steps, you need to focus on your curriculum maps. You need to see a learning objective, and then accordingly, you need to come up with a lesson plan where you would implement experiential learning. And since we have time limitation and we would like to hear from you your questions, we would ask you to do it as a home task and then submit it to us.
you have different channels, and we would guide you further on how to use those channels to submit us your lesson plans. Definitely you will be taking an assessment. The links would be sent to your emails, and in that assessment you can share with us your lesson plan, and we would provide you feedback, immediate feedback on your created lesson plans. อันนี้คือกับเขาเห็นอยู่ตัวเราแล้วเนาะอยู่ในหน้าจอแล้วเราให้กิจกรรมให้พวกเขาเฮ็ดเนาะหลังจากที่เราได้รับฟังการนำเสนอของเราเนี่ยเราสร้างบทให้พวกเขาสร้างบทสอนลองเบิ่งว่าบทสอนเขาที่นำใช้การเรียนแบบประสบการณ์นี้พวกเขาสิเอาอันไหนมาเฮ็ดเป็นบทสอนตัวอย่างลองเบิ่งเฮ็ดลองเบิ่งแล้วเฮ็ดไปตามแต่ละสเต็ปของมันให้ถูกต้องลองเบิ่งหลังจากนั้นก็ส่งเข้าหาเพิ่นเนาะโดยผ่านทางอีเมลเพิ่นก็สิตอบทางอีเมลให้อันนั้นฟีดแบ็กต่างๆเพิ่นก็สิเอาไปทางอีเมล And yes, by completing that assessment that would be shared on email, you will have a chance to gain certificate if you pass a minimum cutoff that would be set by our team. And then you will get a certificate of competency of using experiential learning in your classrooms. Okay. ซึ่งเป็นว่าหลังจากที่ว่าพวกเรานี่ฟีดแบ็กเข้าไปผ่านทางอีเมลแล้วนั่นจะเป็นการประเมินของพวกประเมินบทสอนของพวกท่านอาจจะได้รับใบประกาศกับของว่าพวกท่านได้ผ่านการอบรมเกี่ยวกับวิชาวิธีที่สอนแบบประสบการณ์โอเค Okay. Yeah. Also, do not forget to share with us your reflection, your responses, your comments on our Facebook page for the same thread, where you would see experiential learning thread on the Facebook page. Please share with us your reflection, your feedback, your lesson plans, anything that you would like to comment for this presentation, for this webinar. เป็นว่ากรุณาถ้าว่ามีความคิดความเห็นอย่างใดอยากมีความคิดเห็นความเห็นมีหยังก็ขอให้ส่งเข้าทาง Facebook ของพวกเราได้เนาะความคิดเห็นต่างๆ Okay. So now we can open the floor for question and answer session. We would like to have your questions and we would like to answer them. So I can stop sharing the screen, and Jam, now you can monitor that who would like to ask the question. You can raise your hand, or maybe you can type your question in the Zoom chat box and we would answer them now. ว่าผู้ใดมีคำถามอย่างก็ยกมือขึ้นแล้วเขาเจ้าสิเปิดไมค์ให้แล้วก็ถามได้เนาะแล้วก็เจ้าก็สิตอบให้ So those of you who would like to ask question, please raise your hand, and then Jam would see who is asking a question and he would unmute you so that you can share your question with us, or maybe you can share your questions on the chat box, on the Zoom chat box. ถ้าใครมีคำถามแล้วก็ยกมือขึ้นถามก็ได้พวกเขาก็มีเวลาจำกัดอยู่หน่อยนึงถ้าบ่ได้ยกมือขึ้นถามก็เขียนใส่อยู่ในแชทบ็อกซ์ที่ทางเบื้องขวาของหน้าจอ Yes, สวัสดีอาจารย์ฮัลโหลได้ยินบ่อาจารย์ฮัลโหล Yes, hello, Jam, we can hear you. ได้ยินบ่ฮัลโหลอาจารย์ได้ยินบ่ได้ยิน ได้ยินมาแล้ว ขอถามแน่อาจารย์กิจกรรมที่เพิ่นให้เฮ็ดนั้นมี2อันแม่นบ่อาจารย์1ตัวประสบการณ์กับตัวเฮ็ดลูกบอลนั่นบ่เพิ่นอยากให้อาจารย์อนุรักษ์เพิ่นอยากให้ว่าพวกเขามีคอมเมนต์อันนึงเป็นคำแนะนำอันใดเนาะที่ว่าเฮานั้นอย่างนี้อันใดเสนอเข้าอยู่ใน Facebook มีคำเว้าคำถามคำหยังนั่นอันเลยเนาะอันว่ากี้นี้ผู้ใดครับคืออาจารย์ยกมือถามนี่แปลว่าถามแล้วตรงนี้อันที่2มาอยากให้เฮ็ดกิจกรรมอันที่2แม่นลองแต่งบทสอนลองเบิ่งที่นำใช้การสอนการเรียนแบบประสบการณ์นี้
ให้ไปตามบาท9ทั้ง4อย่างหันลองเบิ่งแล้วส่งหาเพิ่นเนาะหาเพิ่นอยู่ทางเพิ่นมี2ทางเดี๋ยวอยู่ใน Facebook อย่างเพิ่นสิให้เจ้าลงหั่นลงแล้วไปแล้วเพิ่นอาจจะเบิ่งเพิ่นจะมีฟีดแบ็กให้แล้วเพิ่นจะส่งคืนให้อาจจะเป็นทางอีเมลมีหยังถ้าว่าเห็นว่าดีเพิ่นก็สิให้ทางนั้นเพิ่นสิให้อันน่ะอย่างเซอร์ติฟิเคตยั่งยืนว่าอาจารย์นี่อันนี้อาจารย์ผ่านได้แล้วอาจารย์มีผู้สามารถนำใช้อันนี้ได้ดีอย่างสิ โอเคขอบใจอาจารย์ Okay. Any other Okay. questions, please? You can either type your questions or raise your hands to share your questions. ใครมีคำถามยกมือเนาะคันว่าบ่อยากยกมืออยากมีคำคิดครับเนี่ยคำเห็นอยู่ในแชทบ็อกก็ได้เรามีโพสต์เรียนเชิญได้อาจารย์เด้อยังมีเวลา4 นาที Okay. Yes, Ajahn Kampan, you can please also monitor the chat box. Some people are writing their questions on the chat box. You can also share your feedback. If you don't have any question, but you would like to share your feedback with us, then this is the time for you to speak. They ask whether they have a group lesson plan or individual. Okay, that's a good question. Whether you need to prepare lesson plan in groups or an individual, or is it an individual task? I would ask you to do it individually, and then later you can share them in your groups for better learning. But in order to have a certificate, it is important that all of you submit us your lesson plans individually for your specific subject. And after that, you can share all your lesson plans with your group members so that everybody can learn from everyone's lesson plan and from everyone's experience of doing that lesson plan. โอเคขอตอบที่ผู้รู้ว่าแชทถามว่าเฮ็ดเป็นกลุ่มหรืออินดิวิวดเพิ่นว่าอาจจะเฮ็ดเป็นกลุ่มหรืออินดิวิวก็ได้เป็นบุคคลก็ได้เนาะเฮ็ดเป็นกลุ่มหรือเป็นบุคคลก็ได้แต่ว่าดีแท้แม่นเฮ็ดเป็นบุคคลหลังจากนั้นเฮ็ดเป็นบุคคลแล้วจะเอามาแชร์กับหมู่แล้วเฮ็ดเป็นกลุ่มก็ได้เวลายืนหาเพิ่นนั่นยืนเป็นอินดิวิวก็ได้เพราะว่าเพิ่นจะเบิ่งตัวอินดิวิวแล้วเพิ่นสิตอบไปให้โอเค they can make in your group they can make individual and they share as a group they share they may create a new one and then they can send their individual lesson plan to you is it okay That's perfect. Yes, that's okay. So yes, Teacher Zara, thank you very much for that. Achan Kampan, do we still have very important question to answer? Because we have 2 minutes remaining, and as we promised to them, we will have to close by 4 p.m. Do we still have one compelling reason to not to close to answer a specific question? Achan Kampan. They ask whether we have any example or not. Example. Yeah, they ask for example. Yeah, we would like we will be sharing a lesson plan to them to base from. It's I think we'll share it in the Facebook page that Joel has created for us. And let's end the session by thanking Teacher Zara. And of course, she made us experience this particular webinar. No? This is our first webinar, as pointed out by Achan Utit. We can do better next time. And I hope we still, or everybody learned from it. From my end, in terms of redesigning this session, I realized the importance of having a resource speaker who can speak and understand Lao language, just to facilitate understanding. And for the next sessions, we will have our Lao resource speakers. I also note that
it's very important to be flexible, no, in terms of delivering activities, and that sometimes it could be very responsive, and sometimes it may not be that responsive. So it's good to assign home tasks. So we will try to do better next time. Thank you very much, Teacher Zara. And we hope to have you all still in our next webinar on Friday, same time. And we thank you all for participating. And we still have you 107 participants. And we hope that you're learning from us, and we learn more from you as well, to enable us to deliver a successful and effective webinar. Okay, Thank you, so much, everyone. everybody. Thank you. Thank you. Thank you. Okay.นาเดชเพิ่นก็ได้กล่าวขอบใจแล้วก็ขอให้เทื่อหน้าเขามาร่วมกับพวกเขาอีกเนาะและเทื่อนี้ก็เป็นเทื่อนี้ละพวกเขาก็คิดว่าพวกเขาจะเฮ็ดดีกว่าเก่าเนาะเทื่อหน้า ขอบใจ อาจจะมีอันเฮ็ดตามการเว้าการตามการเสนอของอาจารย์ทุจิตนั้นก็จะได้นำมาพิจารณาถึงเบิ่งแล้วพวกเขาจะลงแชร์อยู่ใน Facebook ของพวกเขาหั่นเนาะเรื่องตัวอย่างหรือว่าเรื่องเอกสารต่างๆที่พวกเรานำเสนอนี้เนาะเส้นก็ขอบใจนะทุกท่านเนาะเทื่อหน้าเข้ามาพร้อมตื่มเด้ออาจารย์มีหยังแลกเปลี่ยนกัน อาจารย์ก็บ่ได้คิดว่าสิมาแปลได้ ขอบใจ ขอบใจอาจารย์ โอเคบ๊ายบาย เอกสารเด้ออาจารย์ ขอบใจ Congratulations, everyone. Yes. ขอเอกสารเด้อเพราะว่าเน็ตบ่ดีฟังขาดหายเด้ออาจารย์คำพันธ์ขอเอกสารเด้อเน็ตบ่ดีตอนต้นนะฟังขาดหาย เพิ่นสิเอาลงให้ในเฟซ Okay, yeah, we will post on our face, right? Okay, and then they can have It's very interesting. Thank you, Achan Kiao. Thank you, Achan Utit. Okay, bye-bye, everybody. Thank you very much. Okay, bye. Bye. See you on Friday. Bye. Bye-bye. Congrats, teacher Zara. That was good. Thank you. And I hope next time Achan Bunchan can deliver the lesson much better, because he'll be using Lao language. And I think for the next international consultant who's going to do this webinar, it's really important that we should have a translation after each slide. Because I think we have participants from different departments, and it's important for them to understand what we're trying to discuss with them. But overall, thank you very much. Thank you for the support, Jam and Joel. Thank you. Bye. Thank you. Bye-bye. Okay, bye. Congratulations, everyone. Thank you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 . Oh, Aman. In fact, they use some of them use already. He said using this small fruit. Screen capture ka nung marami. Ito sir, pwede ko pa naman. Marami pa naman po. Seven, 8 Oh,